Dan bukan ini terjadi pada umat Nabi Muhammad di zaman jahiliyah dahulu, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Orang-orang zaman jahiliyah bila datang Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang dihormati, termasuk bulan Rajab, peperangan dihentikan, perkelahian dihentikan, kemaksiatan stop selama bulan hurum. Kenapa? Karena orang yang menggawi dosa di bulan mulia, dosanya berlipat ganda. Orang yang menggawi amal ibadah di bulan hurum, bulan yang dihormati, amal ibadahnya pun dilipat gandakan. Sehingga wa fi ba'dir riwayah, pada sebahagian riwayat zaman dahulu bila datang bulan Rajab, ini zaman jahiliyah nih, sebelum datangnya Rasulullah, bila datang bulan Rajab, kenapa? Karena cara makan sedin sehat. Nabi bila makan, mengunyah makanan itu paling sedikit 21 kali. Rata-rata Nabi itu mengunyah makanan sampai 41 kali. Lah kita makan pintol sekali, 2 kali, tagok. Makanya anak kita banyak karena penyakit mahir. Kenapa? Fungsinya ini sebuting sunnah Nabi aja yang kita perhatikan tah. Nabi itu makan mengunyah, nang dimakan Nabi itu syair. Syair ni gandum kualitas nang paling rendah. Yang dulu syair ini digunakan oleh orang Arab untuk makanan binatang ternak. Syair itu nang dimakan Nabi. Nabi itu mengunyah 41 kali. Dari segi kesehatan apa fungsinya? Pertama dengan sebab Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadinil Mustafa وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته أهل الصدق والوفاء أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وقال النبي صلى الله عليه وسلم يحشر المرء مع من أحب وقال أيضا فعظموا ما عظم الله فإنها لا تعظم إلا عظمها الله به أو كما قال صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أجمعين. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirina wal hadirat, wabil khusus yang ulun muliakan akhina fillah kanda tuan guru Mastur Rahman. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan semua hajat-hajat sidin sekeluargaan
dan hajat-hajat kita warataan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillahi ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa berkumpul di musalla yang penuh berkah ini untuk sama-sama memuliakan, mengagungkan dan menta'zimkan bulan Isra dan Mi'rajnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kita memperingati haul Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau yang kita sebut dengan sebutan guru sekumpul. Mudah-mudahan perkumpulan kita di malam hari ini menyebabkan nantinya kita berkumpul bersama Nabi di dalam surgawi serta memasukinya bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut dzurriyyat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun mengisi acara pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta ampun, minta halal, minta ridha lawan pian-pian barataan, wabil khusus para guru-guru yang berhadir, dan ulun minta maaf, ulun tausiahnya malam ini berdiri karena sudah kebanyakan berduduk dan ulun asa menggetar menduduki kursinya nyaman benar kalau pindah ulun taguringan. Nah, jadi minta halal, minta ridha, minta maaf ulun, dan ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada panitia pelaksana yang telah menghubungi ulun dan memberikan waktu dan kesempatan, wabil khusus kepada ayahanda pembawa acara yang mempersilahkan diri ulun untuk mengisi acara di malam hari ini, dan ulun jujur datang ke sini ingin mengambil berkah dari pian-pian barataan. Ulun tahu di kandangan banyak ulamanya, banyak gurunya, gudang para qari dan qari'ah yang sangat luar biasa. Dan alhamdulillah malam ini ulun bertemuan lawan kanda akhina fillah Guru Mastur Rahman. Sidin ini adalah kakak kelas ulun waktu ulun sekolah di Al-Ikhlas Negara samping Masjid Habib Ibrahim. Jadi sidin kelas 6, ulun kelas 1. Nah, sidin kelas 6, ulun kelas 1. Jadi cakaja sin besin anak bujang nyakah ulun ni kawa jadi anak sidin lain minanto bang. Ya kah? Masya Allah, tabarakallah. Ya. Tapi sidin waktu sekolah lawan demini ulun lihat pina bebungas demini bang, ya kah? Allahu akbar. Mudahan ulun dapat berkah dari pian-pian baratan di malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Hadirina wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita sekarang berada di bulan Rajab, Syahrul Hurum, salah satu bulan yang Allah Ta'ala muliakan. Inna iddatasy syuhur, sesungguhnya bilangan-bilangan bulan-bulan itu indallah, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuman ada 12. Syahrun bulan, syuhur bulan-bulan. Ada 12 bulan. Di angka 12 ini ada rahasia-rahasia. Pernahkah pian mendengar bulan ke-13 adakah? Oh, banyak. Bo. Jawab, Bo. Ya kah? Tampulusun sistemnya baik pian ini ya kah? Bo. Kan kada disinggahi ulun. Ngapa aja? Ampun, masya Allah, alhamdulillah. Di sini ulun sekali mendengar, ulun mengiau ibu-ibu pun ya. Kalau di lain rajin ulun kiau, Bo, oi ja, asa di pahuman bian.
Ini pun Masya Allah, Tabarakallah. Bu, adakah bulan 13? Bulan 13 kadada, tapi nang ditunggu adalah gaji ke-13. Iya kak, kadakah? Bulan 13 kadada, nang ditunggu gaji ke-13. Allah mempunyai bulan-bulan isna asyar, 12 bulan. Arba'atun hurum, 4 bulan yang dihormati. Rajab, Muharram, Zulqa'dah, Zulhijjah. Rajab nang tapisah. Maka setiap sesuatu yang dihormati dan diagungkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka wajib kita menghormati, mengagungkan dan memuliakan apa yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Dan siapa-siapa yang mampu membesarkan, mengagungkan, memuliakan syiar-syiar Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia sungguh mempunyai hati yang mempunyai sifat ketakwaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga memerintahkan fa'azzimu ma 'azzamallah. Muliakan, agungkan, hormati sesuatu-sesuatu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bulan Muharram dimuliakan oleh Allah, Zulqa'dah, Zulhijjah, dan bulan Rajab itu bulan yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bukan ini terjadi pada umat Nabi Muhammad di zaman jahiliyah dahulu, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Orang-orang zaman jahiliyah bila datang Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang dihormati, termasuk bulan Rajab, peperangan dihentikan, perkelahian dihentikan, kemaksiatan stop selama bulan hurum nih. Kenapa? Karena orang nang menggawi dosa di bulan mulia, dosanya berlipat ganda. Orang nang menggawi amal ibadah di bulan hurum, bulan yang dihormati, amal ibadahnya pun dilipat gandakan. Sehingga wa fi ba'dir riwayah, pada sebahagian riwayat zaman dahulu bila datang bulan Rajab, ini zaman jahiliyah nih, sebelum datangnya Rasulullah, bila datang bulan Rajab, lawang rumah kada bakunci. Kenapa? Karena maling lagi cuti. Maling cuti, ampihnya mencuntan. Orang nang kada barawaan. Bahkan dalam riwayah menurut para ulama di zaman dahulu, apabila termasuk bulan nang dihormati, ada orang nang membunuh seseorang, imbah membunuh, inya kabur, bersembunyinya. Datang bulan Rajab atau datang bulan Muharram, Zulqa'dah, Zulhijjah, becungul inya keluarga nang dibunuh, kada hakun membalas, kada hakun menangkap. Ini saking memuliakannya mereka dengan bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang yang gawiannya maksiat, berhenti mereka. Jadi kalau kita umatnya Rasulullah, datang bulan Rajab, maksiatnya berhentap, sembahyang kada sembahyang, menentang ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala, itu adalah orang-orang yang bakal celaka. Al-Imamul Ghazali mengatakan, barang siapa yang di waktu, di jam, di hari, di malam, dan bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah, dia melakukan ibadah kepada Allah, itu adalah tanda orang-orang yang beruntung. Tapi sebaliknya,
apabila dia melakukan kemaksiatan di waktu, di tempat, di bulan, di hari yang Allah Ta'ala muliakan, dia berani melakukan kemaksiatan, itu adalah menunjukkan orang-orang yang celaka dan bakal merugi nantinya. Tanya orang Bahari, bila datang malam Jumat, kan ada bulan yang dimuliakan, ada hari yang dimuliakan. Dalam seminggu ada Sayyidul Ayyam, hari Jumat. Ada waktu yang dimuliakan, siang apa malam? Malam lebih mulia daripada siang. Makanya subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan, malam hari. Kenapa Isra Mi'raj terjadi di malam hari kada siang? Ulun betakon nang itu, ada nang menjawab, anu guru aja bila siang Isra Mi'raj Nabi naik burak, kasihan Nabi kepanasan karena matahari. Bila-bila di manakah kitabnya nang itu? Nabi berjalan aja dinaungi oleh awan. Karena li'anna al-lail afdalu minan nahar, karena malam itu lebih mulia daripada siang. Orang Isra Mi'raj mengadakan Isra Mi'raj malam lawan siang, tak kenal malam pahalanya berapa? 2 kali lipat. Bujuran. Sembahyang siang lawan sembahyang malam, tak banyak malam pahalanya daripada siang. Kenapa? Karena li'annal lail waktu rahah, malam tu waktu istirahat, banyak kulir, karena siang sudah uyuh. Kalau bila mampu ibadah. Nah, di malam ini pulang ada waktu sepertiga malam. Itu mustajab doa. Waktu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang Bahari bila datang malam Jumat, itu kakanakan imbah maghrib kada diberiakan begaya. Nak, cuk, malam Jumat. Malam Jumat. Wayah ini kakanakan, ya Allah, kada tahu malam Jumat di manakah main latu tok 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 nang bunyinya nang katiak. Bujuran juga. Ya Allah Rahman. Akamun kakanakan kalanggar ke masjid jangan dibawa latu. Ulun guru alhamdulillah kan ulun imam. Karena ulun ini kan ketua yayasan Pondok Pesantren Al Ikhlas tuh. Imam zuhur di masjid ganal tah. Karena majlis ulun di sana imam sembahyang zuhur, Allahu Akbar. Kenapa ini kakanakan ada membawa lato-lato tok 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 minik kepala ulun pian. Ini julun 3 rakaat, 4 rakaat. Baru kan ingat lagi ulun di rakaat gara-gara lato-lato aja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Untung kawan menjerit ke belakang guru. Jadi mbah sujud gitu, Allahu Akbar, berit menjerit ke belakang, di belakang naik berjun 3 aja rakaatnya, naik aja juga ulun. Ini katanya imam akal. Allahu Akbar. Malam orang Bahari mungkin sama aja. Bila malam ada nang hendak bayar hutang, kada hakun menyambut. Kena aja malam kedusa bayar hutang, siang aja. Kenapa? Karena itu urusan dunia. Malam hanya khusus untuk akhirat. Masya Allah, tabarakallah. Inilah orang-orang mulia. Jadi bila pian malam Jumat diisi dengan ibadat, menunjukkan kullun muyassarun lima khuliqalah. Tiap-tiap sesuatu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi sesuatu yang ia diciptakan. Kalau kita memang ditakdirkan oleh Allah bakal memasuki surganya Allah, maka kita mudah menggawi ibadah di malam, di waktu, di tempat, di bulan-bulan yang Allah Ta'ala muliakan. Tapi sebaliknya, kita malam Jumat maksiat, sepertiga malam menggawi maksiat, waktu-waktu yang mustajab doa imbah maghrib maksiat, bulan-bulan Muharram, bulan-bulan yang dihormati oleh Allah, wani menggawi maksiat. Ini adalah yadullu ala syaqi, menunjukkan atas kecelakaan. Wal iyazu billah, kita berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan malam ini kita termasuk mengagungkan bulan Rajab. Amin ya rabbal alamin.
Inilah yang dilakukan oleh para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, kita sering mendengar manakib cerita kehidupan beliau. Guru sekumpul diriwayatkan dalam manakib sidin, malam Jumat hampir-hampir kada pernah guring samalaman. Guru sekumpul bila malam Jumat kada guring diisi dengan ibadah. Bu, pon, biasakah bian malam Jumat kada beguringan beribadah? Biasalah, kada menyahut. Pak, biasakah bian malam Jumat kada beguring beribadat barataan? Biasakah? Ranai, iya kah ranai? Ulun ketika di Jawa dididik, disuruh oleh Habib Husain Alwi Al-Haddad, malam di sidin jangan guring. Jadi ketika di rumah sidin ni ulun mah unggut dicatok sidin, paksa buka kapadu beudu bekubui kupala. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Melek di sidin. Jangan guring. La ilaha illallah. Guru sekumpul malam Jumat beliau isi dengan ibadah. Kalau pian ada aritan, darah tinggi ada, kolesterol ada, urat masam ada, manis kancing ada, penyakit langkap, pinggang sakit, urat tasaliho. Aku jesidin malam Jumatnya aku kelendak beguringan, aku beribadat haja, minum kopi, parut ada mah penyakit, itu ngarannya bunuh diri. Haram hukumnya. Mun kita ada aritan, ada pantangan, jar dokter pian harus cukup istirahat, jangan dipaksakan, karena jangan sampai kita mencelakakan diri kita. Haram hukumnya. Kalau bang karena salah paham, kenapa? Karena ulun pernah menemui seseorang di Kiau, orangnya bahasa kita kayak kesurupan, matanya ciling-ciling, kawitan dihentamnya, mama dipukulinya, nang beparak dihentupnya, ulun paraki. Nah ini julun kedede jinnya di awak nih, lain kesurupan, ngapa? Sarapnya nang kana, gangguan sarap. Kenapa ulun takuni kenapa jadi kayak ini? Pasti ada sebabnya. Oh, sekalinya membaca buku, mendengar gawian orang wali malam kada guring beribadah saban malam, akhirnya inya saban malam minum kopi, kada baga guringan, beamalan menuruti orang wali, sekalinya sarapnya tebelik. Nah ini membahayakan diri kita. Ini beguru kada, murabbinya kada ada, belajar kada, masuk ke dalam kamar, pas kawitan jadi kurban bincul dua laki bini. Nah ini bahaya. Kalau kita memang perlu istirahat, karena istirahat itu juga ibadah. Orang nang ada aritan, sahaja aku dihin aku istirahat karena Allah untuk memelihara kesehatan, ibadah. Yang penting ada ilmu. Beda dengan wali-walinya Allah yang mereka sudah dididik sedikit taqlilun naum, sedikit tidur. Kalau kita sedikit-sedikit guring. Orang wali itu syaratnya taqlilun naum, sedikit guringnya. Wa taqlilul kalam, sedikit pandirnya. Kalau kita sedikit-sedikit bepandir. Taqlilul akli wasyurb, sedikit makan dan minum. Kalau kita sedikit-sedikit makan. Tapi amun beacaraan nang kayak ini lah, kita umpat saruan bu afdal banyak nang dimakan. Kenapa? Orang beacaraan, orang bepangantinan, bearuhan tu afdal dimakan, dengan catatan jangan pemantang. Sudah darah tinggi, surungannya kambing dimakan, pas saya lagi satagok. Udah boleh nih, aman dokter udah madahe.
ada perkara nang disunatakan makan gencang. Pertama, hadir di aruhan, karena tuan rumah bila kita makan gencang makannya banyak nang dimakan, himung nang menyurungi, ya kada terbuang-buang. Nang kedua, tuan rumah bila ada tamu di rumah nang datang, kita membawakan makanan, afdal tuan rumah tuh makan juga bebanyak. Sakira apa? Sakira tamu jangan asa-asaan memakan makanan hidangan kita. Nah ini nang perkara nang dibolehkan makan berlebih. Jadi malam ini bila ada makanan, makani bertahan. Ya kah? Aku raja kala. Mbak ini makanan kah kah? Makanan gak pak? Sudah tadi ini ulun. Kan? Masya Allah, tabarakallah. Mbak bulik kena seperti sisanya itu. La ilaha illallah. Nah itu afdal kita makan. Kalau dalam urusan dunia kita sering begadang. Maaf, melihat piala dunia hakun aja kada beguringan. Ulun pernah jam 2 malam bulik imbah diambili orang. Hari hujan nang kayak ini, duduk berdiri di muka TV umum, berdiri kita tutup lawan kotak, lawan payung. Nang apa nang dilihat? Main bal. Ya Allah, hakun inya berdiri, behujan, bepanat-panat, tengah malam jam 2 malam hakun. Sekali sembahyang Jumat, karena datangnya lambat, sembahyang Jumatnya di halaman masjid, hanyar marintis ari sudah Allahu Akbar, buka kalacungan. Aneh melihat main bola hakun. Udah sembahyang Jumat hanyar gerimis. Kenapa? Jadi ulun tahu ulun sembahyang di atas rangkap 2. Jadi waktu sembahyang gue Allahu Akbar kada khusuk kai, cangang kai ge bukahan tambur di bawah kan. Allahu Akbar. Kalau dalam urusan dunia mata kita mudah terjaga. Kalau dalam perkara-perkara dunia mudah kita kada guring. Kenapa? Karena syaitan, iblis dan hawa nafsu mendukung yang demikian. Dan jangankan dalam ibadah, ada seorang ahlul kasyaf, dibukakan Allah Ta'ala hijab ketika sidin hadir di majlis ilmu. Sidin melihat syaitan nang awaknya habang benyala, membawa jarum habang, dikiau oleh sidin. Syaitan, apa gawean ikam di majlis sini? Lalu syaitan tuh bepada, wahai hambanya Allah, aku nih membawa jarum. Nah, apa tugasku di majlis zikir, di majlis ilmu, di majlis Isra Mi'raj, di majlis tilawah Al-Quran, pokoknya majlis-majlis kebaikan. Aku ya biasa kita mencucuki burit-burit orang nang duduk di majlis. Han, makanya ulun berdiri kada kena cucuk bah. Kita bila duduk di pesahapan, duduk di majelis, bah iya sudah kadang mengangkat. Ada nang tukang cucuk, ada nang tukang kipasi. Ada setan nang tukang kipasi. Makanya kadang-kala kita mendengar khatib khutbah, Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal Islam. Mengantuk. Itu karena kipas tadi tak. Nah, ya pernah kejadian guru orang nih hanyar azan duduk teguringan sudah guring orang kamat bangun, jadi khutbah kada mendengar baya keluar anu umanya aja aneh bener kam Jumat ini napa jeneng bini aku kam tadi ke masjid kada berkhutbahan langsung sembahyangan aja seorang nang guring. Nah ini pastinya lagi. Inilah jihadul akbar, al jihadu bin nafsi wal hawa. Jihad yang paling besar, jihad yang paling berat melawan hawa nafsu. Makanya para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala
Sidin mengurangi makan, sedikit minum, sedikit bicara, sedikit bergaul, sedikit makan, minum, guring, bergaul, bercampur dengan manusia, dan sedikit pandir. 4 rukunnya. Coba kita lihat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan terjadinya Isra Mi'raj malam 27 Rajab, menunjukkan Rasulullah bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam muttaji'an indal hijr bainar rajulaini amhu wa ibnu ammihi Hamzah wa Ja'far bin Abi Talib id atahu Jibril wa Mikail wa ma'ahuma malakun akhar fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzam fashaqqa min thuqrati nahri ila asfali batni fakharaja minhu hadha syaitan wa mala'u hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman thumma khattama bi khatamin nubuwah thumma ultiya bil buraqi mujamman musrajan abyadul laun muttaribul udhnain la yusabu bil dhukurah wala bil unuthah dabbatul anbiya'i wal mursalin. Farakiban Nabi sallallahu alaihi wasallam al-buraq wa Jibrilu an yaminih wa Mikailu an yasarih wa ra'ahu malakun akhar. Wa min ajaibi ma ra'a habibuna sallallahu alaihi wasallam fil Isra'i maqbarah masyitah wa taibah wa tursina wa baitul lahm wa syadarati Musa ila akhiril kisah. Menurun kisah akan ini jam 12 kada bulikan. Sini guru rajin jam berapa bulikan guru? Jam 1, mun jam 1 ulun bulik bedahulu gin lah. Oh aku raja jam 1 kada apa jarum jam tadi pelanjariakan. Alhamdulillah hanya sekali ulun mendengar jam berapa, jam 1 aja rajin, jangan sampai jam berapa rana pokoknya gurai bila lapar rambihan jar. Ya kah insyaallah pian kada kau bulik juga hujan nengkene ya kala banyak ini pian pahalanya ganal, apalagi panitia yang di luar tuh tak ganal pahalanya, apalagi sidin berhujan bujuran. As-sawab biqadri ta'ab, pahala ibadah itu dengan kadar kelapahan keuyuhan kita. Jadi siapa nang paling uyuh, siapa nang paling banyak duit habis keluar, siapa nang paling gencang makannya. Itu banyak pahalanya. Insyaallah tabarakallah. Ini terjadi di malam hari, menunjukkan Rasulullah tidak tidur malam. Karena Nabi tidur sedikit. Begitu juga yang diamalkan oleh para wali-walinya Allah. Guru sekumpul mutaba'ah bin Nabi zahiran wa batinan. Beliau mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahir dan batin. Nabi kada banyak guring, guru sekumpul pun kada banyak guring. Al-Habib Ahmad menceritakan, guru itu setiap malam beliau ketika salat tahajud habis salam berdoa mengangkat tangan, ya Allah ampuni dosa-dosa ulun, dosa-dosa kedua orang tua ulun, guru-guru ulun, keluarga-keluarga ulun, anak-anak angkat ulun, jiran-jiran ulun, muslimin muslimat, mukminin wal mukminat. Itu doa sidin saban malam mendoakan kita umatnya Rasulullah. Maka pantaslah Allah berikan kemuliaan kepada sidin ketika datang haulnya sidin, muslimin muslimat, mukminin mukminat membalas jasa sidin kepada sidin karena beliau mutaba'ah bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Hurairah, pemimpin ashabus suffah, beliau pernah di malam hari ingin bertemu dengan Nabi.
Datangi sidin rumah Siti Aisyah Rasulullah kadada. Datangi sidin rumah Hafsah Safiyah dan Ummu Aiman dan lain-lain. Nabi kadada di rumah bini sidin. Bingung Abu Hurairah. Akhirnya Abu Hurairah cangang ke langit. Ternyata ada cahaya naik ke atas. Nah, Abu Hurairah itu Rasulullah. Kenapa? Karena Rasulullah apabila sidin berjalan di malam hari tarang jalanan. Bahkan Abah Sidin Abdullah ketika mengandung nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa idza marra fil lail yakhruju min baini ainihi nur hatta sammuhu misbahal haram. Abdullah bila berjalan di malam hari ketika mengandung nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakhruju min baini ainihi nur, keluar antara dua matanya Abdullah cahaya, sehingga jalanan yang dilewati oleh Abdullah tarang. Hatta sammuhu misbahal haram, sehingga penduduk kota Mekah di waktu itu menggelari Abdullah misbahul haram, lampunya tanah haram. Di Makkah kada ada listrik, jadi tarang. Wa idza marra bin nahar intashaqa minhu rawaihul miski wal ambar. Apabila Abdullah abahnya Nabi ketika mengandung nurnya Rasulullah sidin berjalan di siang hari, keluar bau wangi-wangian, bau misik dan ambar. Guru ma'arti misik tu bau minyak harum kasturi. Taulah pian kasturi. Lain kasturi nang buah kasturi itu lain. Ada juga kasturi nang anu sapu punya tikus entah. Itu bau mahong entah. Lain kasturinya gitu lain. Minyak harum kasturi itu jar guru ulun sidin 20 tahun di Mekah. Aku pernah je sidin dipaliti minyak harum kasturi nang nomor 1 nih tuh, nang aslinya dipalit ke baju je sidin saben hari biniku manapas baju pakai sabun 7 hari masih berbau harum je sidin. Saking marikitnya baunya. Allahu Akbar. Apalagi abahnya Nabi, apalagi Rasulullahnya. Makanya Abdullah di zaman dulu saking bungasnya banyak bebinian nang karindangan lawan Abdullah. Di dalam kitab Al-Kubra Ni'matul Alamin, saking bungasnya abahnya Nabi ini ketika mendengar Abdullah dimaraakan bahasa kita lawan Aminah nang karindangan itu nang bujang-bujang nyata kajut 200 ikung mati puder takajut. Ayo Pak, Bo, mun nang bujang mati 200 ikung, saku digembeh luar muka nih habis aku nang bujangnya lah. Bujuran 200 ikung nang mati takajut. Ini ngarannya bujur-bujur cinta. Toknya genal guru cinta, cinta tak mati-mati. Belum lagi nang bihabail ulu, belum. Napa bacanya? Nang bihabail ulu tuh janda nang kerindangan lawan Abdullah tuh belum matinya takajut. La ilaha illallah, karena bungasnya Abdullah. Lah apalagi Rasulullah. Kadakawa dikisahkan, makanya para ahli sejarah kadakawa mensifati keningnya Rasulullah, apakah kening Nabi itu rampit, parak atau berjarak jauh. Kenapa? Karena wajahnya Nabi mengeluarkan cahaya. Lalu Abu Hurairah di tengah malam melihat ada cahaya yang menjulang ke langit. Sidin paraki berjalan menuju cahaya tadi. Ternyata Rasulullah di makam paman sidin. Nabi menangis, ya Rab, salim ummati ya Rab, ampuni umatku ya Rab, Allahumma gfirli ummati ya Rab. Nabi di atas kubur paman sidin mengeluarkan air mata, mendesah beliau menangis, ya Allah, ampuni umatku. Lihat Pak, Bu, di tengah malam beliau bangun menuju makam. Beliau berdoa di makam paman sidin, bibarkati ammi ya Rab, dengan
dengan berkah paman ulun ya Allah, ampuni umat ulun ya Allah. Ini Rasulullah. Beliau sering mengeluarkan air mata karena mendoakan kita. Yang jadi pertanyaan, biasakah air mata kita keluar karena mengenang jasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Pernahkah air mata kita keluar mengingat bagaimana perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Coba lihat bagaimana guru sekumpul beliau ketika umrah datang di kota Mekah, disambut oleh murid-murid Sidin, dilayani oleh murid-murid Sidin. Ketika Sidin mulai Makkah hendak ke Madinah, bebuat Sidin ke mutur, imbah duduk di mutur, guru sekumpul menangis, isak basah baju Sidin. Murid Sidin kedua dibetakon, mutur jalan terus menangis. Ini guru sekumpul sudah parak sampai Madinah, tuntung Sidin basah sigan menangis. Lalu murid Sidin betakun, guru kenapa pian menangis guru, apa yang terjadi guru? Apa jawaban beliau? Jar guru sekumpul, ketika aku datang mulai dari ke kota Mekah sampai sekarang aku berbuat ke mobil ini, aku kegenangan Rasulullah. Dulu Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah pakai unta, panas, dikejar, ingin dibunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyampaikan agama Allah, jar guru, bukan makanan yang dihidangkan, bukan penghormatan yang diberikan, bukan pujian yang beliau dapatkan, malah batu yang dilimparkan, fitnahan yang diberikan, cacian yang beliau terima. Lah aku, jar guru sekumpul, demi ini kalian layani, aku dilayani, dihormati, bebuat kamu tur mulai Makkah ke Madinah, naung kada panas baasi, aku kagenangan jasidin lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba Pak Bu, bagaimana sidin cinta lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bu, biasakah pian menggenang Nabi Bu? Biasakah pian menangis kegenangan Rasulullah Bu? Mun di negara ada orang maulitan pian, waktu maulitan, waktu asrakal menangis dimati orang kegenangan Rasulullah. Sekalinya guru sidin ini tukang catok tarbang ganal, hendak mengangkat tahampas karena rastong, tetangis saya lagi. Ini lain kegenangan lawan Rasulullah, tarbang tahampas karena rastong di koko. Allahu akbar. Ini yang dicontoh oleh guru sekumpul. Kemudian Nabi kan ziarah ke makam paman Sidin di tengah malam. Maka di antara sesuatu yang sering dilakukan oleh guru sekumpul, beliau sering ziarah di malam hari. Di antara makam yang beliau sering kunjungi adalah makam Syekh Abdul Wahab Bugis. Di sana ada makam Datu Bajud. Di sana ada 5 makam. Nang mana ketika Sidin waktu di dalam kamar, Allah bukakan hijab, ada cahaya yang terang menembus langit. Lalu Sidin cari itu cahaya, ternyata di makam Syekh Abdul Wahab Bugis, murid daripada Syekh Muhammad Samman Al-Madini, menantu daripada Datu Kalampayan, di Tungkaran kubur Sidin. Kemudian kadang Sidin betarus kemana? Ke makam Syekh Aminullah Datu Bagol. Karena itu juga di tengah hutan Sidin makhalwat di sana, di tengah malam. Apa yang beliau lakukan? Mendoakan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau diisrakan dan dimi'rajkan di malam 27 Rajab. Ketika ringkas ceritanya, nyar guru ulun
membaca akan beringkas ulun umpat juga beringkas guru ya kalau insyaallah umanya kada jadi jam 1 hujan taduh dah parak dah ngene-ngene ya kah akur aja kah umanya tarus kah kada kah umanya tarus kah kada kah ha masyaallah tabarakallah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mendapatkan perintah sembahyang 50 waktu. Yang ringkas ceritanya Nabi Musa alaihi salam minta dikurangi, dikurang 9 kali kurang menjadi 5 waktu. Tapi walaupun dikurangi oleh Allah menjadi 5 waktu, pahalanya tetap mendapatkan pahala 50 waktu. Coba Pak Bu bayangkan, kalau seandainya kita sembahyang 50 waktu, hanyar Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim, tuntung salaman bang pulang kaum bujuran, tuntung salaman 50 waktu pian kali 2 rakaat aja. Insya Allah bebinin kesawat lagi beginco habis dah kisah kada tahu urusin lagi anak. Tapi Allah tahu, Allah faham, Allah sayang lawan kita, karena kewajiban yang Allah Ta'ala berikan kepada kita itu tidak menyiksa kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah melihat kemampuan kita. Coba lihat di waktu subuh Allah cuma mewajibkan salat cuma 2 rakaat. Sembahyang 2 rakaat lawan pian menghisap ruku sebetang lawas mana? Lawas mana, Pak? Sembahyang subuh 2 rakaat lawan pian menjerang banyu maulah kopi, lawan meminum kopinya lawas mana? Kecuali pian betuntum habis. Sedikit subuh. Zuhur 4 rakaat. Kenapa zuhur 4 rakaat? Karena kebiasaan umat Rasulullah mulai besokan bagawi zuhur tulah istirahat, maka pas jam 12 lalu dilewasiakan oleh Allah Ta'ala, tambah pulang qabliyah, tambah pulang ba'diyah. Ada alasan lawan bos lambat bebulik. Allah paham. Asar 4 rakaat, maghrib Allah kurangi 3, isya Allah kurangi jadi 4, karena sudah untuk istirahat dan waktunya isya itu panjang. Ini yang Allah Ta'ala berikan lawan kita. Jangankan yang wajib, jangankan yang haram, yang makruh aja Allah Ta'ala. Kenapa dimakruhkan oleh Allah? Itu pasti ada efek sampingnya. Contoh nang makruh apa? Lumbuk, makan belumbuk tuh makruh. Banyaknya pian makan belumbuk, maka pencernaan pian akan terganggu. Apalagi yang dimakruhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak. Mana di antara yang dimakruhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kita memakan bawang putih yang mengakibatkan mulut kita berbau, mengganggu orang lain. Ada lagi yang dimakruhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dimakruhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Guring beti harap, makruh. Banyak perkara-perkara yang makruh, apalagi yang haram. Maka sesuatu yang diwajibkan oleh Allah itu bagus untuk kita dunia dan akhirat. Sembahyang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu untuk kita. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Allah memerintahkan kita salat itu untuk kita manfaatnya, bukan untuk Allah tapi untuk kita. Maka banyak orang yang senang salat, Allah berikan kesehatan. Lihat Rasulullah, beliau salat sampai bengkak batis sidin. Yang jadi pertanyaan, biasakah kita sembahyang bengkak batis? Kita sembahyang tarawih aja pian mencari imam nang lambat kah, nang ancap kah? Ayo. Tarawih itu nah, bila imamnya gelai,
lawan nang ancap banyak mana ya jemaahnya. Namun di negara pian ya Allah, ulun pernah menamuni ada tuan rumah mengadakan tarawehan, imamnya tuha gele sidin jam 9 hanyar tuntung, anak tuan rumah kada hakun umpat kalangger nang ancapnya umpat, makmumnya berduanya dulu laki bini. Makan cari nang ancap, kita taraweh aja bancapan, padahal makna taraweh itu santai. Kenapa bancapan? Lah kita Rasulullah sampai bengkak kedua kaki sidin melakukan ibadah salat sunat. Kenapa? Karena Nabi itu kadang-kala sidin sembahyang ayatnya panjang, surah Baqarah hanyar, Masya Allah, hanyar rukuk 2 rakaat, Masya Allah, tabarakallah. Kalau kita ya sudah hakun sembahyang gin syukur. Maka kalau kita menjaga salat, Allah jaga zahir batin kita. Makanya Rasulullah, adakah pian mendengar dalam sejarah tarikh Nabi karena penyakit darah tinggi? Ada? Kada ada. Karena sidin sehat. Karena gerakan salat itu gerakan yang sangat menyehatkan bagi tubuh kita. Nabi kada pernah karena penyakit kolesterol. Adakah pian mendengar Nabi karena penyakit asam urat? Kada ada? Ada. Nabi paling pusing itu pun untuk tasyri' adanya sunnah bekam besungo, pusingnya Nabi. Adakah apa pian mendengar Nabi kena penyakit mah? Kada ada kalau. Kenapa? Karena cara makan sidin sehat. Nabi buai bila makan mengunyah makanan itu paling sedikit 21 kali. Rata-rata Nabi itu mengunyah makanan sampai 41 kali. Lah kita makan pintol sekali 2 kali tagok. Makanya anak kita banyak karena penyakit mahir. Kenapa? Fungsinya disebutin sunnah Nabi aja yang kita perhatikan tah. Nabi itu makan mengunyah, nang dimakan Nabi itu syair. Syair ni gandum kualitas nang paling rendah. Yang dulu syair ini digunakan oleh orang Arab untuk makanan binatang ternak. Syair itu nang dimakan Nabi. Nabi itu mengunyah 41 kali. Dari segi kesehatan apa fungsinya? Pertama, dengan sebab mengunyah itu memperlancar peredaran darah kita ke otak kita. Kalau kita rancak mengunyah, maka peredaran darah lancar, maka kita akan terhindar dari penyakit pikun atau mangalilo atau pecah pembuluh darah di otak atau di kepala. Karena bergerak kayak itu. Makanya bila orang mengalamun tuh coba itu orang mengalamun tangan kada bergerak nih. Makanya orang barat, orang asing hendak otak cerdas, anaknya dijulung apa? Permen karet. Permen karet itu kan mengunyah. Nabi sudah jauh-jauh mengajarkan. Nang kedua, bila mengunyah rancak, ini fungsinya apa? Saya kira jangan banyak makan. Satu suapan 41 kali mengunyah, muyak. Bujur nah, praktikan dan makanan nah ya kalau hitung kayak tasbih 21 kali aja nah tak. Itu sepiring kada setengah jam menyerah habis. Biar praktikakan. Ya kita sedikit-sedikit barang mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nang kada kawa kita gawe berataan sedikit apa nang kita kawa ambil. Itu dari makannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah yang jadi pertanyaan, guru, kenapa guru sekumpul banyak penyakit sidin? Kenapa sidin kada sehat? Jawabannya mudah, asyaddul bala al anbiya thummal awliya thummal amsalu fal amsal. Orang yang paling banyak dapat musibah adalah para nabi-nabi. Rasulullah sudah banyak ujian sidin. Dalam perut Nabi sudah dapat musibah, abah meninggal dunia, musibah sidin sudah banyak. Kalau Nabi kita sakit-sakitan, itu akan dihina oleh orang-orang kafir.
kafir musyrikin. Maka Nabi sehat lah guru sekumpul ketika sedin sakit, ketika sedin cuci darah, itu banyak murid-murid sedin nang betawar, guru ambil ginjal ulun biar pian kada operasi lagi. Apa jawaban sedin? Musin hakun kada cuci darah lagi. Ujar sedin kadusah aja sedin. Kenapa? Ginjal kuning nyata halalnya. Allahu Akbar. Ginjal kuning nyata halalnya di sidin. Karena guru sekumpul ketika sidin waktu di Surabaya diminta oleh dokter tambah darah, lalu dicarilah keluarga sidin nang makanannya nang halal, lalu darah tadi diambil mulai Martapura dibawa ke Surabaya pakai alatnya langsung. Entah kenapa di perjalanan darahnya bungkas, bingung keluarganya kayak apa, makanya perlu cepat darah ini. Akhirnya sudahlah keluarga berdiam, ambillah darah nang sama, mengambil kepalang merah, diambil darah tadi, dimasukkan ke guru. Kenapa imbah tambah darah tuh guru balik ke rumah? Kenapa jer guru aku ini mudah benar sangit, bahasa kita ini panasan, aur hendak bemamai. Lalu sedin minta petunjuk, minta petunjuk, minta petunjuk. Inilah karena beliau disebut wali yang mempunyai maqam jama', berkumpul dengan arwahul aulia. Pada tuan sidin datang, Zini coba takuni darah nang dimasukkan lawan ikam tambah darah itu darah siapa? Akhirnya dikiau nang bawakan darah tadi, lalu bakisa darah nang pian minta itu terbalik guru. Jadi kami mencari darah kepalang merah, jer guru cari sekalinya itu darah preman mendonor darah. Termasuk lawan guru memadai jer guru sekumpul, aku sing sangit darah preman panas. Lalu kayak apa? Akhirnya dijawab oleh Dato Kelampayan, disuruh sidin tulak ke pantai, ya pantai Tangkisong, disuruh berendam di pantai, berarti sidin diturunakan dari, akhirnya berarti sidin bangkak wafat. Sebagian riwayah dilukai sedikit mengeluarkan darah tadi. Masya Allah Pak Bu, cuman sedikit masuknya, kada tahu sidin maubah sifat sidin. Ini orang wali dijaga. Mun kita kada tahu darah siapa hantup terus, kada tahu makanan siapa makan terus. Itu kita ini yang disebut dengan maqam mahfuz, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam salat, beruntunglah orang salat. Kenapa beliau sakit-sakit demikian? Sidinnya nang kada hendak. Kalau seandainya sidin hendak, kenapa? Karena di balik sakit itu ada kasih sayangnya Allah. Kita hendak mengetahui apa disayangi Allah apa kada gampang. Bila dalam jangka 41 hari kita kada denang di arit, tandanya kita kada disayang oleh Allah Ta'ala. Idza ahabballahu abdan ibtalah, apabila Allah Ta'ala cinta kepada seseorang, Allah berikan dia bala musibah. 40 hari sudah awak sehat, salismaan kada. Kenapa di hari ke-40 marap dingin? Nah iya, orang nang marap dingin Pak sehari semalam, orang tuh marap dingin, Allah hapus dosanya setahunan. Jadi jar guru ulun bila pian marap dingin hanya setengah hari, jangan minum obat dulu. Genapakan 24 jam hanya minum obat, melaran dosa setahunan hilang. Nah kita kan buai, biar laki pian marap dingin, nih burik nih berhujan nih, ya kalau gigil abahnya ujar pajaka genapakan 24 jam, ujar yang laki mati aku manyai. Bujuran, cuman marap dingin, apalagi nang di atas pada marap dingin. Jadi bila dalam 40 hari, 41 hari kita kada ada aritan, tandanya kita kada disayang Tuhan. Itu hadisnya Rasulullah.
Nabi ini Pak Bu pernah hendak dijodohkan dengan seorang wanita. Parak dah nikah, ada sahabat datang, ya Rasul, untung pian dapat calon bini. Napa aja Nabi? Orangnya kaya, bungas, pintar, cantik, dan inya sehat, kada pernah garing. Jar Nabi, bujuran kahanya kada pernah garing? Bujur ya Rasulullah, sehat harus orangnya, kada ada aritan. Mun kaya itu ya Rasulullah, sampaikan lawan keluarganya, pernikahanku dengannya ku batalkan. Tahajud sahabat. Mun kita dapat bebinian bungas, sugih, sehat, cantik, pintar, ada betawar lagi jujuran guru mun larang tinggalkan buka. Kenapa ya Rasul pian batalkan? Apa jawaban Rasulullah? Aku jan Nabi kada hendak sarumah lawan orang nang badang sanak lawan Fir'aun. Bujuran anu menyai biar laki pian panggaringan sayangi. Bujuran hendak mengetahui rumah itu ada berkahnya, dapat rahmat dari Allah, adalah rumah nang dimana di rumah itu ada orang gering. Mun sabar lah, makanya jangan berdoa minta sabar, karena bila berdoa minta sabar berarti minta musibah, minta bala. Makanya bila berdoa gitu, Allahumma ya Allah tawil panjangakan a'marana, umur kami, jangan tertinggal, wasahih ajsadana, ya Allah sehatakan tubuh kami, fi sihatin wa afiyatin wa ta'atin, pada kesehatan, keafiatan dan taat. Karena ada orang salah berdoa, ya Allah panjangkan umur kami, sehat badan tak tinggal, akhirnya gering men 20 tahun, gering men 20 tahun kada obat apa-apa, kasihan menggaduh kalau bina kada sabar. Itu jar Habib, ya mutu wala yahya, hidupnya kada bemutu, maha bisakan biaya. Bujuran. Makanya bila berdoa panjang umur sehat badan. Nah, jadi orang nang garing itu disayang oleh Allah dengan syarat sabar. Sabar, ridha. Karena beliau jadi jar guru ulun baisian guru, sidin baisian kakak sidin kawin lawan sepupu guru sekumpul. Guru itu bila garing kada pernah mengeluh, bila imbah cuci darah langsung belajaran sidin. Kalau biasanya orang sakit istirahat, tetap sidin kada memperdulikan itu, tetap beliau mengajar, tetap beliau terima tamu, karena kecintaan sidin kepada kita. Lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udah mengajarkan kita hidup sehat. Maka syarat orang jadi kekasihnya Allah adalah hamlul adza wal bala wal musibah, menahan apa yang kada nyaman dari manusia, menahan bala musibah dari Allah Subhanahu wa taala, yang mereka mempunyai hati qalban saliman, hati yang selamat. Mudah-mudahan dengan peringatan Isra Mi'raj dan haul Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Allah berikan kita kesehatan, keafiatan dalam taat dan ibadah kepada Allah. Semoga Allah berikan kita rezeki yang banyak, yang halal, yang penuh dengan keberkahan. Semoga Allah Subhanahu wa taala lunaskan hutang-hutang kita, Allah hilangkan musibah-musibah kita, Allah berikan kita hati yang selamat, dijadikan oleh Allah hamba yang selalu bersyukur kepada Allah, kabul segala hajah dunia wal akhirah, mati beriman husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kiranya hanya ini yang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian-pian baratan zahiran wa batinan. Salah khilaf mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.